È awal film ètampillaghi sèttong orèng lakè' sè anyama Ilyas. Ilyas rè kana' mantan komandan tentara perrang. Ilyas salalu ngangghuy rompi anti peluru karna ampon dhâddhi kabiyasa'an. Ketika kalowar kamar pon Ilyas masang solasi è attassa labângnga, kaangghuy parsiyapan sapa tao bâdâ orèng sè maso' dâ' kamarra. Sèngkat carèta, Ilyas bâdâ è sèttong bar kana' kaangghuy entar dâ' kancana sè anyama Ian. È dinna' Ian matabâr lako kana' karna Ilyas rèya ampon èangghep tarètan dhibi'. Tapè saamponna èabâsin, ternyata Ian rèya semma' dâ' para preman. Akhèrra Ilyas pon ta' narèma dâ' lako sè èpatabâr Ian. Déjà sur un truc. Ketika abâli dâ' kamarra, ternyata solasi sè ampon èpasang ducal kana'. Akhèrra Ilyas pon waspada. Ternyata ajiyâ pengawas sekaligus perawat para veteran perang. Dhâddhi kana' Ilyas rèya bâdâ neng asrama khusus untuk para veteran perang. Bân menurut perawat jiyâ kana' Ilyas rèya andi' trauma, amarghâ terlalu abit bâdâ è medan perang. Saèngghâ Ilyas salalu khawatir berlebihan. Ta' tarèma èkoca' dâ'iyâ, akhèrra Ilyas pon motossaghi kaangghuy nyèngghâ dâri asrama. Sè ternyata kana' Ilyas rèya entar dâ' Ian. Ian rèya kana' andi' bisnis terjun payung. È dinna' Ilyas narèma dâ' ajhâghân lako sè èpatabâr malemma rowa. Ian pon aberri' HP bân alamat, bân nyoro Ilyas kaangghuy entar dâ' alamat jiyâ. Sèngkat carèta, Ilyas dâpa' è sèttong roma sè cè' pernana. Ilyas pon èsambut bi' sèttong orèng lakè' sè anyama Jamal. Jamal rèya kana' orèng soghi dâri Dubai. Orèng binè' rèya nyamana Amina, alèng Jamal kana', bân arèya ana'na Amina sè nyamana Nur. Ternyata kana' Ilyas rèya èsoro dhâddhi pangawal pribadi Amina bân Nur. Saamponna aberri' penjelasan, Jamal pon nyoro ana' buwâ sè laèn kaangghuy ngaterraghi Ilyas dâ' kamarra. È kadhâghung, Ilyas ajhâlânnaghi tugas kana'. Ilyas ngawasin Amina sè teppa'na bârennang. Kolam rennangnga canggih kana', aèngnga bisa kalowar dhibi' dâri bâbâ. Mon rèng soghi la kalabâdâ bhâi kana'. Ketika Ilyas èsoro ngala' paket, Nur sè mellèr rèya kana' asapèdaan sampè' kalowar dâri halaman roma. Bân tiba-tiba bâdâ duwâ' orèng misterius kana' sè andi' tato berlian è tanangnga. Akhèrra Ilyas pon ngabâlâ dâ' ketua pengawal bahwa bâdâ duwâ' orèng misterius. Pa' ketua pon langsung nyoro Ilyas lebbi waspada kana'. Amarghâ kadhâddhiyân jiyâ, Ilyas pon èberri' pistol kana'. È kadhâghung, tiba-tiba Jamal bân Amina adebat kana', karna Amina rèya ta' èbâghi kalowar roma sakalè bân Jamal. Bân neng arè jiyâ Amina maksa kalowar kana' karna terlalu busen. Awwalla Jamal pagghun ta' maghi, tapè karna Nur tiba-tiba noro' adebat sakalè kana', akhèrra Jamal pon aberri' izin, tapè dengan sarat èkawal bân Ilyas. Jamal pon nyoro Ilyas untuk ekstra waspada. È tengnga parjhâlânan, tiba-tiba duwâ' orèng misterius muncul polè. Akhèrra aksi bâng-tabângan pon terjadi. Tapè karna Ilyas rèya bânnè orèng sabiyasa, Ilyas pon bisa lolos. Saamponna dâpa' è roma, Ilyas atanya dâ' Nur kana' tentang orèng-orèng ghellâ' rowa. Akhèrra Nur ajâwâb bahwa Nur rèya dâri kalowarga soghi dâri Dubai kana'. Karna bapa'na rèya jahat, akhèrra Jamal salaku pamanna nyambit Nur bân Amina dâ' Perancis. Dhâddhi Jamal rè kana' nyalamettaghi alè' bân ponakanna dâri orèng sè ta' bhendher. Mangkana kana' Nur bân Amina rèya ta' èbâghi kalowar roma sakalè. Akhèrra Ilyas pon manglo dâ' Jamal kana' karna ta' èbâlâi dâri awwal tentang masalah jiyâ. È tengnga perdebatan antarana Jamal bân Ilyas, tiba-tiba tim pembunuh bayaran sè èsèwa bi' bapa'na Nur ampon bâdâ è romana Jamal. Ilyas pon pagghun tennang kana' karna sebagai mantan tentara, Ilyas ampon biyasa ngadhebbhi situasi enga' rèya. Sedhengan pangawal sè laèn pon èbantai kana'. Kalabân kaahliyan sè èkaandi', Ilyas matè'è moso tong-sèttong, sampè' akhèrra Ilyas bisa nyalameddhi Amina sè ngèrrem è dâlem lomari. Saamponna Amina bâdâ neng è posisi sè aman, Ilyas pon langsung beraksi kaangghuy nyalamettaghi Nur. Ilyas pon aghuna'aghi bessèna pajung kaangghuy sanjhâta. Akhèr kèna Ilyas nyambi Amina bân Nur buru dhâri romana Jamal kalabân ngangghuy mobil. È tengnga parjhâlânan, ternyata pembunuh bayaran ghi' nabâng kèna. Akhèrra Ilyas pun langsung tancap gas bân ngèrrem neng area perumahan. Ketika mobil moso dâteng kèna, langsung ètabrak bân Ilyas. Karna ta' memungkinkan kaangghuy materros parjhâlânan kalabân kabâdâ'ân mobil sè rosak, Ilyas pun ambu bân mowang sadhâjâna HP sopajâ ta' bisa èlacak. Bân parjhâlânan pun èterrossaghi kalabân nompa' bis. Akhèrra kèna Ilyas, Amina bân Nur dâpa' neng sèttong dhaèra. Ternyata Ilyas nyambi kadhuwâna rèya dâ' romana tarètanna Ilyas. Sempet ètolak kèna karna lambâ' Ilyas rèya andi' masalah bân tarètanna, tapè akhèrra èbâghi kèya amarghâ ngatèla' Ilyas è dhâlem kabâdâ'ân loka. Akhèrra kèna Ilyas pun èobâdhin bân tarètanna sè ternyata seorang dokter. Tu me reconnais pas, hein ? Bien sûr que je me souviens de toi, Tamara. Sèngkat carèta, kadhâddhiyân è romana Jamal dhâddhi berita nasional kèna bân Ilyas dhâddhi tersangka utama. Amarghâ ta' ghellem èfitna dhâddhi tersangka, Ilyas pun entar dâ' Ian kaangghuy mènta penjelasan karna Ian rèya orèng sè matabâr lako kèna. Ian pun ngako ta' tao pa-apa, bân Ian lebbi parcajâ dâ' berita daripada dâ' kancana dhibi'. Akhèrra kaangghuy abhuktèyaghi, Ilyas pun nyambi Ian dâ' romana Jamal. Saamponna dâpa' è romana Jamal, Ilyas pun ghetton kèna karna roma rèya ampon rapi bân bersè. Padahal sabellunna atal-talan amarghâ aksi para pembunuh bayaran. Ian pun sajân ta' parcajâ dâ' Ilyas. Tapè saamponna ajhelling rekaman CCTV, Ian pun parcajâ kèna. Sèngkat carèta, Ilyas bân Ian nyulik sèttong orèng sè bertanggung jawab atas berita palsu sè beredar. Akhèrra orèng rèya ngako kèna ketika Ilyas ngancem kalabân setrika bahwa sè nyoro rèya adalah bapa'na Nur sè ampon bekerja sama kalabân pemerintah Perancis. È sisi laèn, duwâ' orèng pembunuh bayaran dâteng kèna bân Ian pun ngadhebbhi duwâ' orèng jiyâ. Sempet terdesak, tapè akhèrra Ian berhasil matè'è duwâ' orèng jiyâ kèna. Amarghâ Perancis la ta' aman polè untuk Amina bân Nur, akhèrra Ian aberri' saran sopajâ'â Amina bân Nur rèya buru dâ' Inggris. Tapè karna ta' mungkin kaangghuy lèbât jhâlân resmi, karna perbatasan pastè èjâgâ ketat, akhèrra jhâlân satu-satunya kalabân jalur ilegal. 25 000. Par tête. C'est rien. Akhèrra parjhâlânan pun èmolaè. Il donne des infos sur notre position. È tengnga parjhâlânan, rombongan rèya ambu è restoran kèna untuk istirahat. Ilyas pun curiga dâ' sèttong orèng, sè akhèrra orèng jiyâ ètoro' bunte' kèna. Ilyas curiga bahwa orèng jiyâ sala sèttongnga pembunuh bayaran. Ilyas pun membantai orèng jiyâ bân ca-kancana. Kacurigaan Ilyas pun bhendher kèna karna è lengnganna orèng jiyâ bâdâ lampadda kèkè'èng patè'. Parjhâlânan pun èlanjuttaghi. Saamponna para' dâpa'a dâ' perbatasan, Ilyas, Amina bân Nur maso' ka dâlem kontainer abhâreng para imigran. È tengnga parjhâlânan, tiba-tiba kontainer ambu kèna. Ilyas pun molaè curiga. Bân bhendher kèna, tiba-tiba para pembunuh bayaran nèmbak sadhâjâna orèng sacara brutal. Bân Nur pun èculik kèna. Sadhâjâna orèng matè, termasuk Amina. Kecuali Ilyas sè salamet, bân Ilyas pun ghi' sempet kalowar sabellum akhèrra kontainer aleddhu. Sementara Ian ternyata èkollè bân èsekkap bi' ketua pembunuh bayaran. Ketua rèya atanya kèna tentang latar belakang bân masa laluna Ilyas. Ian pun ajellassaghi bahwa Ilyas rèya mantan pasukan elit tentara. Ilyas pun ampon terbiasa kalabân situasi bân kondisi perang. Bahkan Ilyas marè matè'è 14 komandan perang moso tanpa bhântowan dhâri tentara sè laèn. Sadar bahwa Ilyas rèya bânnè orèng dhân-bâdhân, akhèrra ketua rèya nelpon dâ' pusat sopajâ memperketat keamanan. Singkat cerita, Ilyas bân asistenna Ian pun arencana'aghi kaangghuy nyalamettaghi Nur. Saamponna parsiyapan ampon èsiyappaghi, Ilyas mangkat dâ' Dubai kalabân pesawat pribadi. Ilyas pun ngangghuy perlengkapan sè lengkap. Sabellumma maso' dâ' geddhong, Ilyas nyèyappaghi sanjhâta kèna. Ilyas pun memulai aksi kalabân sè partama nèmbak CCTV, bân duwâ' orèng sè ajâgâ pun langsung èpatè'èn. Akhèrra Ilyas pun berhasil katemmo bân Nur. Tiba-tiba sistem keamanan geddhong pun aktif kèna. È bâkto Ilyas bân Nur kalowara, tiba-tiba personil keamanan pun nyerbu. Kalabân aghândhung Nur, Ilyas berusaha kaangghuy ngadhebbhi para personil keamanan. Berlokasi è sèttong kamar panyimpanan bhârâng antik, aksi bâk-tembâ'ân pun berlangsung sengit. Sampè' akhèrra Ilyas berhasil salamet dhâri kelompok personil keamanan sè partama. Ilyas pun ajhelling dhâri layar CCTV kaangghuy ngaonèngè posisi kelompok duwâ' dhâri personil keamanan. Kalabân kaahliyan salama 14 taon dhâddhi tentara, Ilyas pun membantai para personil keamanan. Meskipun ta' maso' akal kèna, iyâ jhâ' la film nyamana ta' iyâ, jhâ' la kadhibi' bisa mennang. Akhèrra Ilyas pun bisa matè'èn para personil keamanan. È bâkto Ilyas nyambi Nur kalowar, tiba-tiba bâdâ sèttong personil sè ghi' odi' kèna. Perkeketan pun terjadi. Sampè' akhèrra ketika Ilyas terdesak, Nur pun ngala' todi' bân nosok dâ' personil jiyâ kèna. Ilyas pun ta' menyia-nyiakan kasempadhân jiyâ. Ilyas lanjhung jâgâ bân aberri' bogem matta. Akhèrra Ilyas bân Nur pun dhuli buru. Karna ta' memungkinkan untuk toron lèbât lift, akhèrra Ilyas memutuskan untuk alonca' dhâri atap geddhung. Ketika ngalèbâdhi è adâ'na kamarra bapa'na Nur, Ilyas pun berencana untuk maso' bân matè'na bapa'na Nur kèna, tapè Nur pun langsung alanglang. Saamponna bâdâ è atap geddhung, Nur pun ta' bângal mon kodhu alonca' dhâri attas geddhung kèna. Tapè karna tadâ' jhâlân polè, akhèrra Ilyas bân Nur alonca' kalabân ngangghuy parasut. È akhèr film, Ilyas ngater Nur dâ' sakola'an kèna. Ilyas rèya ampon nganggep Nur akadhiyâ ana'na dhibi' kèna, bân film pun tamat.